Ia le tuan nei kai au. Ia whaatalo whaatu ko nei kai au ia ma le malu foi o le tātu ainga nei kai au. Tei le lofa mo le anga le leo le tua o mo foi o na toi tei te ina mai po ilo se fua. Ia o se malo si fo ia o se ola o toi whaopopo e le tua lea sa fou ma le nei kai au mātamu pie. Ia e me se fo i pa anga le tātou por kalame i o lunga fo le tātou wala ata po lunga le tātou TV ke usiano nei tai au. Ia whaatalo whatu ia toi. Ia o le fo i loha penao na mai mo mai. Pena fo i whaafonga mai nei tai au. Ia whaatalo whatu lau por kalame le nei o le whao le tanga o mata pena ina po le whao le tanga o saunia e le tuma. E ala i lo nalo i e suke wisu. Ia o leo ta leo tātou sauko ngai le ola e whaavau me le wia mo umo na tātou na ina e le tua mo tātou. Ia awanga i mai eila le aingo le tua na nei tai au. A tālu whātua e koi. Ia tō tōu na nei tai au. Lei fua mai fua i whanunga ni nei. O le lofa ma le whaamaoni o le tua. Ia, ma whai fua na tātou toi whenua i nei tai au mātamu fie. Le tai au o tō mai o le tai au o tō whaokoko. Ia o se aso fou i le te au mai e le tua. E whape nā fwoi o na tātou whastoa mo tātou pitupa. I le anga le leima le lofu whasoa o le tua i le whekua mo te mātu mola. Nei tai au ia whaatalo whatu, o fo whatu, o na kuele anganga whamaloa fo i tātou por kalame. Pei o na mwai atu na nei tai au. Ia e nuta wina i pēr tātou mo whamalo si au pēr ia te tātou. Ia e meste labo na tātou pulinga ma le tātou Savalingo o tātou ngalu e ia awala wala kina ngalu ia male kiute wa tuina mai e le tua e whape nāna whaonga i nailo se fua ma sa mata wala tai au nei ia la tātou wo fo i le tua ele se tātou te talo tātou fo i mai ia na tātou whasoa fo i le upu le tua le ni tai au mene le tua ia fia pa ia e o mātou luta ia te oe le ni tai au o e te au mai le nei aso fōu, ma le nei aso mātamu fie, o e te whaopopo e fo i se isi aso, au se isi fo i tau sanga i le soifua mo mātou wola, mātou whaatai ei lau fio, o wā sa e leo leo, sa e pui, sa e malutia i mātou i lau singa ma fuafua ma uma sa mātou iai, o mātou lupako, mo mātou lupale, ma so se vaenga sa mātou whioa iai, mātou whaatai lau fio mo lo wanga le leima lo lofa le iei, Mātou te talo mtuina ati ati o nei tai au. Nā la fua i whātua ino lau upu le atua, mesara wa whimupa ia. Mātou muli mau i lo le lei, mātou te tuwha i fo i le atua. E ala i lo wha maoni te talo. Ia, so ni ine mātou e ala le mana loa ngāngu pa ia. Pe nā ona whama ite se mea fōi o mātou loto e mai se whātu mawina i mātou. E ala lawa i le whaau le tangana i sang mia matape na ina mo le lalo langi o mātou. Ia, wia lo a inga leanga i mai le tai au. E me se fo i oe whaafonga mai oe fo mai mo mai. E whape nao na ie te alo wanga nei malo fide mu. O wina i mātou e ale na upu le tai au no mātou tu. Ono lo tu wafa Yesu. Amene. Ia, o se mta upu la whape nao na tātou whasoa i tai au ni e mo mare tuste Ioane lo mta upu i valu. Tātou tata noan ta upuna e valu o lofa au tala ina whapea. O le whawhine na muri lua. O le o inga i Yesu ia i utaia. Amene. Te loana wa e sila e lunga o le tātou TV na wala tu waile film o le tātou mta upu i tai au nene. O Yesu o ia o le whaola. Ai le o le whaasalaina. Po o ia na te sau e whaola le tangata. Ai le isau Yesu e whaasala le tangata. Pe o le fufuanga lea lea tua ma le po kalame lea li ina iai. Ina ua whaale tonu ma ua penauna pa ule ua tangata i le amatanga. O ina e ilo sila ngona o lea tua. Ina ia whaatu langa. Ma ia whapenauna toi whaia sesi au wala ina ia whapenauna toi au mai e li tangata. Ma toi whaola ina ma toi whaasau ina mai li tangata. Ia mai le loloto lea ngasala ma le mea ua atu a iai lea tangata i pe una tātou iai. I le lalolangi le tātou te au mwai. Le au la ne, le la tātou whaitau i sina vaenga o le mta upule. I ona tātou whaasoa fo i lea ma tātou whitupa ia i ala. I onga ma le upu ale atua. Ia whapea fo i
Pai so manatu le tato matau ia ele a faina tau pe lungo lau ko meni e po lau whamalo sineta ea. Ia e whapena foi no whala leo lua le tato matau. Ina ia tato talo nomo tato whasoa ala le upo le tua. Ale tu se Ioane lo i ele matau po e valu fai mai, fai po e valu, wa matau po e valu, fai po mua mua. Mai, ona maliu atu lea o Yesu i le maunga o Olive. O le sengi o le tae ao na toe maliu ane ai Yesu i le manu malu. O mai fo i le nu uma ia te ia o na nofo lea o ia i lalo ma o a watu ia te ina tau. O se vaenga mo mua lea o le mta upu e ao na u tal noa mo whasoa atua ia te oe le tae ao le. Wa e whai tau le mta upu le pe e whai tau le whai upu mo mua le. Whai mai. O na maliu atu lea o Yesu i le maunga o Olive. Amen. O le si le vaenga ta ua i le soifuanga ma le o langa o Yesu. A o ia Yesu i le tolu, i le vaitemi ina wasau Yesu e whatau nuu le pufuanga po le finangalo lona tama na sau e whailenga luenga whafaola. O le si le vaenga ta ua i le soifuanga o Yesu o le tatalo. Amen. O le tatalo, e whesota i lona tama. E tala noa i lona tama, e whaasoa i lona tama, ai se ale mafuanga. Ona e iaila wasinga ma mea tutuku i le savalinga i le aso. E peila le tātou mta upu le tae au ne olo paulu tala ina whapea. O Yesu o le whaola, a e le o le whaasala. Amen. E pei o le whai mele whai upu mua bua le tātou tusi. Ona maliu atu lea o Yesu i le monga o lipe. O le sengi o le tae au na toe maliu ane ai Yesu i le malu. O mai po ele nu uma ia te ia, una nofo lea o ia i lalo ma o awatu. O le sila vaenga e whata ua tele i le soifuanga lue o Yesu o ia i le larulangi nei, o le tatano. O wale sau le tātou tus, o le fesili. O le ale makuanga ua rai o na alu Yesu i le mongo o lipu. O le ale makuanga ua rai o na a ngā Yesu i lunga le mongo lea. O le mafuanga, e alo tatalo, e alo e mafuta i le atua, e alo e saili i lona tama, ina ia anga le lei lona tama ia te ia, ina ia whaatonu po la wina lona aso, ma ia fesoa soani lona tama ia te ia i lava singa o lea sa vani i aso le aso. Wape ona mone maware upu a tā vita, i le tusia tā vita fwai mai. O whātanga e o tātou mata i munga e o mai ai lo tātou te soswani. O ai le munga. O le tua. Tātou te saili i le tua. Tātou te whatonga i le tua. Tātou te wala au i le tua. Aisia, o ia o lo tātou te soswani. O ia na te malu tia ina i tātou i pita ma whaingatā. O le fesoa ina o le lalolani ma mea ua iai e ao na tātou mafuta i le atua i le tatalo. Amene. A whapea na whaata Yesu pe na whaataatia Yesu le ala fua lea o le saili o le atua Yesu i lona tamae ala i tatalo. O le fisili po ia te oe le kemisano le tae ao le nei. E leo se whaata i ta inga le lei lea mo tātou. Wai peia na u tala no atu fo ia o emisio tato le sona o le tangata ele te talo o le tangata faia ina aisea awa a o ina o sofia oi fa apita uli ma pati ata mai o le soifuanga o paso sona matu funga o mai a te tato a pa pela e sawe le aise no ia kako e faingo piang fainga kako amen a o le sila vaenga o le tato mata upu le tae o le nei nai loa le leia Yesu lana matawhai oi, pena sila fia le leia Yesu, e leia mataina o lona aso, e aoa o na mua ona sa ili i lona tama. E aoa o na fesili i lona tama, matala noa i lona tama, ina ia fesoa soani ina o ia, pe fesoa soani ina, lona, ia lona tangata, a wala beio le atutupu i le aso lea, ma le aso. Atu mai pala i tono le tātou o langa kemisano, mo le tātou o langa saili i le atua, tātou te muumia te talo. Amene, aisea,
Ono le sile vaenga o le soifuanga o le tangata e whaalata i le tua. E pei ona moli mau o le fionga le tua. A tātou whaalata atu, ona whaalata mai leo le tua ia te tātou. Amene. O le sile vaenga tā ua o le soifuanga o le olanga kerisiano po le olanga o le tangata. Ina ia tātou te talo matu ina atu i le tua, le nei aso waka ko kiri rupu ame kupo i le aso ne. Tātou te talo ina ia anga le leile atua ia tātou whanau. Ka kukele o ai lea umbo ia ka kupahau. Tonu a unga te tonu ngā ruepa. Ai leo moe noa le ti apolo. Ai leo moe noa le fili. Amene. Ai ole mana o lau te talo. Amene. Ma le mana o lau te talo. E mawhai ai ona. E mawhai ai ona pui mai lau whanau. E mawhai ai ona pui o tātou aina. E mawhai ai ona pui o tātou e ka le sia, e ala i le mana o lau te talo, ma le mana o lau te talo, o tātou te whaatonga i le tua. E peila o tātou mata upu le tai au le nei. Wa le pai ma le whai upu mamua, ona ma liu watu lea o Iesu i le maunga o Olive. O le maunga lea o le te talo ai Iesu, o le maunga fo i le na si ti ai Iesu i le langi, ma o le maunga fo i le, e toi a fio mai e fo i Iesu koe. E toi tu la e fo Iesu i lunga le maunga lea le aso, e a fio mpaalua mai ai te wiso. Amene. E whamena, ina ua umala ona te talo Iesu. O nā ngā i leo Iesu i le manu. O nā o mai ai leo le moto tangata i le pia whaalongolongo e ala i le upu ma le whetalainga Iesu. Ina ia whapena ona whaamaloloina i lato. O whapena ona tupatu i ai le upu a le atua. Ina ia whaolaina i lato ma taita ina mai e te tono le malo le atua. Ai so se mea pe ona tato i ai le mata upu tai au. Se mea iai le lei e tamu whaia le anga i le iai. Amen. Ko le ale mo walungo le wha ungo le tangata. Le a fo i le levo le tātou tamu whai i le atua mono le whina ngā. E le kupa mai e kā kua le whina pu. Amen. Aleluia. Nai lo le lei e le ti apolo o Iesu o le alo o le atua. Ngai loa e sa kangi o Iesu o le alu o le atua. E me ipo ia. Ngā alua se i whao soina Iesu. Ngā alua se i ona ia matu e whao soina Iesu. Pe wha makai po i lalo Iesu i le whao. Aleluia. Ina wa umana papati soina Iesu le vai o Yorutana. Whaau le mana o le ranga po ia. O nā ngā i leo Iesu le vau pio le tātou le sona sa tātou whaitau e fo ima tātou tātala noa. Hai ana se koe whamana. Aleluia. E lei whapenga fo i eire ki a polo. Ngā lua sa kangi se ima koe whao soina Iesu. Inga ia whapenga o ma whako ina loinga lea niki o le ola. E anua kula sa kangi. Ua whaku muinga Iesu i le mana o le whaunga ma le poto wa ia te ia. E pei lana ka komaka upuri tae au lene. Wa oisia maenga e pei ona tātou tala lua mo tātou whasoa i le tae au lene. O le ua mata o na tufa le upua le atua e ala i le whetalai a Iesu ma le awao a Iesu i le moto tangata. Ai sai kolosi lor ki apolo kongi. Amen. Ai fai tau lea na fai upo e tolu na fai mai. Aleluia. Amen. Mai, ua taita ina mai ele au tusi upu ma le au farasei o le fine na maua. Ina o murilua. Ua tuina o ia i la toi tutonu. Ua whapea mai i la toi a te ia lea awa oi. Ua maua le nei fa fine o maua le nei fa fine ina o murilua. Ua mauti noa lava. Ua polo ai mo se a te tātou i le tūla whono. Ia whetongi i maa. O e whapea. A oi, te se a se mea e te whetalai mai iai. Amene. O leo wa saule ki a polo e koe au mai le mea lea. A wa a tātou whaitau e i le whai upu lea. O leo o mai tangata wharesei o malau tu skupo e momori mai le whawhinge lea. Ma au mai e makuotu mai e lore kula fongo le ku ore e feso a e sotolo mata au pe lua se fu
O lala o mai le wali ia ma mai a Yesu. Wala i loa le wali ia. O le kula fongo le ngai kua le whengen kuai. O le na a mai e le atua ia mo se whai ma tai tonu. Whai ma kai kama le nguo Israeli. O le alawa o mai e o mai le fufine. Ma o mai e le tula fono o mose. Ma o mai e loa la e tofo Yesu. O le ase kala Yesu. Pe o le fimna le tātom tā opu tai au le nei. O Yesu o le whaola. Ai le whasala. Amen. O le ala e mai lau farisai. E mo I o le mai lau farisai ono le tula fono e tua le whengenga tuai. Ai peila o le ta oto fo I lumo le whengenga fo le tusia kalatia. Kalatia po le feso nei e whai mai. Na whai matai tai tama le tula fono ina ia tai ta ina Israelu ina ia whaasino I le ana le tula fono. Awa ina wawe se ina mai Israelu mai tonu ai kupito. O lai o mai a Israelu ma le mapau faufa ai kupito. Matau lia o fase lau mo le tuputau sanga o nofu polonga Israelu tonu ai kupito. Ua ola I le anga nguku fa ai kupito. Ua ola I kumaanga fa ai kupito. E o mai ala, ma au mai a me ala e sa wale mapau faufa ai kupito. Le ala na fitala ia ile tua ia mosi. A vakuna le kula fongo lea, e whai matai tai tama ia Israelu, ina ia whaatonu folawina ai le whanaunga Israelu. Inga ia awange koe ngā ngau o lako mafau faupo la tu loto. I mea la sa lako wola I kukongo ai piko. Ai kaunga sui mai I, ma whaalongo mai le kula fongo lea. E peila lea mai ele au praseo le tula fono lea le tu awa te muliki. Lea lawo mai mamomori mai a Yesu. O le ala sakala Yesu fingele. A walewa au mai le lato manatu. Whai mai mosi. Ma whai mai le tula fono. A whai o muri dua. Nga kauma kaua I maa yoki. Aleluia. Amen. Ai peyona e manino mai le tai au le ne. O lea sa ia Yesu le teimi o le whengenga tuai I le pawingo le kura fono. Matau lia e tolu. Matau lia o le ai ngā tua lea. O le tamā le alu male ngā. Amen. Aleluia. Sai ai Yesu le amatanga o le lalolanga. Ai le iliu tino mai e ale le upu pe o na ta ua Ioane, evangelia Ioane, le tātou talanoa I fo. Sai ai fo Yesu le pawino le tūlafono le. O tūlafono umai ana fo, e whaate tau I le ana le tūlafono oai, leo o maliu mai. O ia leo le tūlafono ato o toa le tua. E ala ia Yesu ke wiso. O le upu sana atia, leo o whaali mai, le ala ua maliu mai Yesu. Amen. O le ala mai la wali ia ma whanai a Yesu. O mamako maua te pingele o murua. A o le tūla fono, a whape maua le tangata o murua. E ka kaua kaua I maa yoki. Wa mena le upuna e whai upuna e sawai. Aleluia. O taitai na mai e le autos upu ma le aprasei o le whapine na maua ina o murua. O tuina wai e la tu I tonu. O whape mai la tu ia te le awa oe. O maua le nei whapine ono o mulilua o mautino lava. O poloa I mose ia te I tātou I le tūla fono ia whetongi maa. O e whapea. A oe, pese a se mea e te wheta lai mai ai o le ua te o kofo e au wharesaio Yesu. Le ua whai mai lau wharesaio ma lau sautika. Ia oe Yesu. O le asa ukala I le mea. O le asa ukala I whapinge le. Waku salaua makwe la ku le kali o le la ku whafikau. Wa lofa I mai no se o I whai mele ku la whanga I kaunga whikongi I maa yoki. A lewa mato mai e mai a te oi. O le asa ukala Yesu I whinge lea. Abete. Aleluia. Ai whai tawa I el mita upu. Amen. Wai mai, ua poloai. O le whai upula na e onu. Wala tu whape mai e tufu I a te. Ina ia maua I la tou. Se mea e mōri ai o ia. A ua punomu Yesu ma tusino na tamatama I lima I lele ele. A ua la tu pesili atu pea I a te ia. O na toe noko le o ia I lunga ma whape atu I a te I la tou. O so o tau e le aisa na ngasala. I alua I tongi se maa I a te ia. Amene. Aleluia. O lea ka mawhaina wale ia inga ia whakaua ngau Yesu.
Awa o langona yang o mai mara for sei o mara tu siu ka kau fa pe ku Yesu I sa ka kau wok ai lo tala no ala Yesu le tu langa na ona ole missionary malenga luenga fa ola Yesu na sau de la langi le ina ia fa ola ina le tangata ua wang sanga amen o le ala tau mo faile for sei o mara tu siu mai la ton au mai no fin po le ase kala Yesu e ka kau foinga awale manatu la ye la tu ka kau fa pe ma Yesu fa sioki wa ngo ka kau ngo mo wa sa ai fa longo le tala Yesu ai ai se sio ko le se ngasa o ngisema amen aleluia ai se sio la tou ai se sio o tou le se ngasa yo no tu ngisema amen ile matau pa pe ona tatou fa suelta amen aleluia o lo tala no ai Yesu I le galuega faafaola pei o io le ata lea o mai I e le saula Yesu e faasala le tagata ae na sau Yesu e faola le tagata aleluia fai upe valu na e fai mai aina ona toe punou lea o ia matusi I le ele ua latou faalogo iai ua iloa latou agasala I o latou loto fuatia I o le upu la le Yesu nga fai ai au praseo ma le au tu upu mai latou au mai fafinga ua koe pungou le o Yesu I lalo mai ua lako loa o lako loko fuke le ia se o lako e le se aksa aleluia ai so ela lo tusi le Roma lo ta upu mua amen Roma lo ta upu mua lo yese a Roma lo mata upu e dua. A lo na pai upu mua. Roma lo mata upu mua lo na pai upu mua. Koe mai, o le mea lea ua le mo tali ai oe le tangata o le whaasala inatu. A walo whaasala inatu I se tasi. O e whaasala ina ai oe. A wa oe le whaasala inatu. Ua e whaia ia lava mea. Amen. Te whalungu le la kama e whai kawa. O le upu le ala apostolo polo na whai tono le kale sie Roma. Mai o le mea lea ua le mautali ai oe le tangata o le whaasala inatu. A wā o lo whaasala inatu I se tasi. Ua e whaasala inai oe. A wā oe le whaasala inatu. Ua e whaia ia lava mea. Amen. O le tala lea le apostolo po le lamona lea le apostolo na ta oto te tono le kale sielo maisa. Ina ua o atu le apostolo. Ua maka o ngakusi lima o le kale sia isi tangata. Ai wa au mai le apostolo le tuksi le po le tala le. A wa lai lo le apostolo. Sai ai foi o ia I le tūrea. Amen. Nga ia whaasala fo I tangata kerusiano. Ai le ili liwina le apostolo e whai ma apostolo. Pe le ili liwina fo ia saulo e whai ma Paulo. Sai ai o ia I le tūrea. Sai ia whaasala I tangata. Sai ia whaafale puipuina e tau le suapo keruso. Sa whapena ona ia whaasawa I tangata kerusiano. Ai ina ua maua ma mauti noa e Paulo le vala au na vala au ina ai o ia le tua. Na vala au ina ai o ia o Yesu. Whamele o Paulo. Whamele o le apostolo Paulo. Mo mea sao ngā ia tau le au ngā. O sewa ia keruso le tangata Paulo lea pauta. Ua tua nai mea tuai ua whaafowina me o aisea. Aleluia. Wala ngona le apostolo. Sa ia i o ia le plekulea. Sa ia whaasala fo I tangata. Sa ia whaasawa fo I tangata kerusiano. Sa ia tuina tangata kerusiano e tonu e whare pui pui. Aina wa suia e Yesu le loto tangata lea. Ma avea ai o ia ma apostolo nu ese. Kau kingo e lorka māloa in mele. Amen. Le fai mai ia le apostolo I. O le mea lea ua le mautali ai oe le tangata o le whaasala inatu.
awa o lo whaasala ina atu I se tasi. Ua e whaasala ina ai oe. Awa o oe le whaasala ina atu. Ua e whaia lava ia mea. Amen. O se huelele o se la muna, huelele ma o se tatal nua ya tātou tangata Kirishana. Amen. Awane tu siolo tātou lima pe awane o tātou whaasala se o vai vai. Amen. E peo le upole apostolo polo, ia a bea uma se vai vai inga i o ualua I la loa e o mai le tangata laia, vai vai. O le ala le mawalunga le o onga, ma le whaunga, ma le mana, ma le poto, le tua, leo I tono le apostolo polo. Ai whai mai le tau tinonga le apostolo. O te alua I lalo ina ia maua mai le tangata, le loto le tangata laia, le maunano. Le ali mea le mo mi e tātou Kirishana. Awane o tātou whasala I o tātou usu. A ia kako whesosoangi ai. Amen. Au whene o tātou nei tangata le whaola ina ma tangata le talia ke wiso o le ale tātou ngāruenga. O le makua anga le nā. Nā lai o nā whio mai e sui le no langi nei. E lei whaapito au ngakwa le whaola tanga mō nā o tangata ua whaola ina. E lei whaapito au ngakwa le whaola tanga mō e ua nā o tangata ua whapena o na talitoni. Ile. We o talitono, ile suafo Yesu. Ele whaapito ngawhare whaora tanga na au mai e Yesu. Amen. O aise ua vai pe o whine lenga o mai na ua li e au mai. Mano lako mangako le a whaasala Yesu pekai. Ele whaasala ina Yesu. Amen. Ele whaasala ina Yesu. Aisea. Ono le ngā nuenga lea male misiona le Yesu na sawa I le lalolangi le nei. Na sawa whaola, malabe ina, ma au mai e tātou mai mea sa tātou pulonga mo tātou wanga salai. Aleluia. Ina ua a ai whaatasi Yesu ma tangata nga sala ma tangata o la fo. Ora wali hangi e whaima whaala me lawe ni ngā nuenga Yesu. Amen. O ngako le rau kora sei uma rau tu sipu wa aiwa ai whaakasi e su makangaka o la funga makaka masa. O na olo le la wali ia o na rau kora sei uma rau tu sipu wa whai Yesu o Yesu. Ei, le kuhua ola le ai whaakasi makaka ngasana makaka o la funga. Amen. Aleluia. Ale tala Yesu whai. Amen. E lea o marpo mai moea, marolo. E au marpo mai mo e mo mai. Ua whapea ngai ke malolo, inga ma eso I fua malolo, inga mo le malos. E lena se mea la kako oi pua fo mai ese, awa ne kau ke malos. E ala ngai anu le fo mai. Kia le vai o le ua whalungu inga mai mai. E whapea nana le whi au le tau mo mori atu le tai au le. Male sa vali le tau ua vatu ia ue le tai au le. Amen. O le ngā luenga lea Yesu na sau e whai, na sau e sa ili ma whaola na tangata wale iloa. E le saula Yesu e whaasala tangata. Ai na sau ina ia whaola ina tangata. Ma whape nao na toi au mai ala tangata. O le ala le kilo luko le anga sala laua i ele tangata, ngā alua ia I ngā Yesu. Amen. Aleluia. Ai o se tua lalo fo le tātou por ka lame ia te pale tai au le ni. Oe o le tangata ua e loa le upu le tua. O tātou o le tangata ua whapenao na tātou loa le upu le tua. Amene. Oe o le tangata ua whaolaini. Aleluia. O le ale tūlanga ua e vai atu I lo uso po lo kua whawhige. O tangata ua e vai aku o le ale tūlanga lai o lai. Aua ke nge iai. Aua e te aua nei tusi o tātou lima. O le ale ngā luenga tātou. Soa soangi iai. Amene. Alu e soa soani iai. Amene. Tātou woe au mai. Tātou woe ave iei se upu whaamalo si au. Tu iei se upu ina ia ola ailo na loto. Ia ola ailo na nganga. Ia pio ailo na tangata. Amene. Ai wake ave iei se upu e akili ei un whaamai mai. Wani o tātou a mea ese upo e atili ei o na maua lalo ma wha
whapenao na whaavai alo na loto maluna nganga. A war mele sau i, le tato tusi le tato teia. O le ua mai le fora se o mala tusi, koe mo mori mai le whawhinga i a Yesu. Inga ia lako, inga ia whapea ako a Yesu, ia sao, e kakau hoki. A waan whapea se me tali whapea Yesu i. Wale kingi makau lau le whao tanga na sau Yesu hai. Lega whapea whai ora Yesu i le mele. O le tāpena ina fo ina o le whao le tanga ma le awina mai e le tua o Yesu le lorong. E le whai ngofi. Amene. Na makanga whanga o mai Yesu ma meo whawhika auli ma whaki a ka mai o mea umore ngā luenga na samaribani mai ai Yesu le na misionare. Ina ua o le aonga tua ina whasa tauroina e le whai ngofi. Amene. Ele foi movido. Mela le papel mai aí ale upo a Yesu ile tuksina. Amene. Ile tuksina mata yo suma le dua. Alono pai upo e pitu. Olo tala noa e foi Yesu le frasai o mara tuksipu. Ile o fa malolo Yesu le mai ma fa sau ina mai Yesu le tangata leo o fa penau fa malolo ina. Fa melo Yesu. O te loto ile lofa ai leo le. Ai leo tauranga. Nale wingo le naftalinga Yesu. O te loto i le alofa i le taulanga. E leisa winga i pai e le taulanga. Ai leisa alofa. Amen. O le ngaluenga foi e Yesu na fai. Na sau Yesu mo mua alofa. Ai muri whakimbo taulanga i lunga na sako. E le whapiko au ngawhala le ngaluenga Yesu na sau fai. Ele whaapito au ngapa po ile ngā ruenga Yesu ngai a whaki oinu. Tangata uma e karikomu ia Yesu pe le karikomu. Amene. Ngā aua iai e ngā ruenga alofa Yesu. Amene. E ngā karikomu iai le maliu keriso pe ngā le karikomu iai. Ai ngā whaia Yesu le kaulanga mō tangata uma. Alleluia. Amene. Pela na ele tá tão tá o por tá aula né. O Yesu le paula ai le tá. O se fata ita iga foi na mau se wala na o mai tu no tá tu ula que o chano no tá tu ula sa ile le tu. A fai wa ya te oele u pole tua hape o tá tu o feliu ina ela le so sonia le nga pa io le tua. O le ale tá tu mata fai o e tau no patilo. O le ala tātou ngā ruenga e te tau na whai. Amen. O le mea na lai on te tofi Yesu o na so. O na o lai ele whina ngalo Yesu. A o i ngā whio o i e longa i le mea na sawa. A o na toi a whio Yesu i le langi. A leo wa uma o na o tau wina leo so. Ma wha au penga ina i la tau. E ala i le poto, ma le mana, ma le whaunga lea nganga pa i. A la tau te oe wha au wau le ngā ruenga leo lea. Le paola o tangata. Paola tangata mata ita ina mai e te tomu le paola tanga. Ina ia o lai o la tu ngaka. Amen. Alleluia. Wale se se tātou na whakau mai loa ni ko. Alleluia. Amen. E te oan whape mai ni salamu. David. Sa o iai le manawa lo tina malea ngasala. Aisea, ono o le toto a ngasala lea mai a kamu e o mai le kaiminenge. O le mafua angana na laio na sau le alo le ki. Amene. Le toto la lea tato te whamana tuina i lea susa, ma lea susa, ma lea susa. O le toto le nao le whenga fo. Amene. O le toto le whengainga, ua fōu le whengainga aisha, ono le ngā luenga whawhaola lea. Ma le ngā luenga lea na sau Yesu e whai. Amene, e ui ale whengainga saia ia a tamu, ma lea tua le taimi le whengainga tuai. Aina ua maliu i ke riso. Pei ono mori mau o le apostolo Paulo, whai mai, o le whengainga ua fōu, New Covenant. Whengainga fōu. O e whātua tua matale tonu iai i le maliu ma le toto leo Yesu Keriso. Amene. Aleluia. O e o le tangata fōu.
Awasa tātou ia i le angasala. Sa e iai fo i le ikule, sa o iai fo i le ikule. Amen. Aina wa wheliwa ina i tātou e le atua. Ma wheliwa ina i tātou e ara i le tātou whiriwhilinga, ina ia tātou talia ke wisa whai maali, ma whaola i lo soi puamaro tātou ola. Amen. O tātou talia ai le tino ma le toto o Yesu. O fōna ka kōwhia ngai ngā ma Yesu. O le mea fōu le ngā wā mai e Yesu mo kako. Amen. Le mo mau ele apostolo ko fa mai o le ala po na fala tai nai le lio Yesu. Na ia tango i le areto o fa tai ma tu tofu. Mai ia fa pe atu i na a ia o lo tino le nei. Mai o mana latu ai ona ia tango le i nei. Mai o le ipu le nei i lo tutu. O le ipu le nei i lo tutu. Amen. Mai o le ipu le nei o le whenga inga fōu. Fōu. Amen. O fōu. Mai o tō ai mo tō whaini. Amen. Alleluia. Ai mo whaini. Ma puwhia. Le whaola tanga lea na saunia Yesu. Peila le aunga ma le whaamon moe o le tātou ni tā upu tai au le neo le au tū. O Yesu o le whaola. Ai leo le wha sana. E whae whaafunga mai fwoi o e netai au o le Kelsiana. Wani o tātou whasala i tangata o tātou ai atu makua i le makua yese ale o langa la iai ea. E mo o mia lau katano. Amen. E mo o mia lo tātou tatalo. Peo na ngā luenga le a Yesu. O le ufu sengi lunga le bunga. E alo ea. E alo tatalo. Amen. E alo e whaatonga i le fu. E alo e wala au i lona tama. Ina ia te soa soani ina o ia. Pape nang fa malu o wina lo no. Awa o mea ia la kaya inge mai Yesu, mo nga luenga le o sau Yesu e pa ele pa ni. Fa fitauli o fa so songa o to fonga o tau e munga atangata te ona e fai kau e upo le fu. E mako i kau mo fa pe nga o no va ko i nalo ka. Ai o le sile malo si ango Yesu. Na maku ai o na ia alu i luna tama. Ka malu si awina o ia. Ole te tala. Amen. Ai no, koe si kanga ka ole arko ai ngā o langa na iai mane mela o ia. So solangi iai. Amen. Alu tala tala noa ma whasoa i ele upu ale tu. O ke laku mai e ini mea ki le eunga le wai mai pe wai mai le whaalonga le tangata. Ai e ve se upu malu e whaanofu fine muwaino no loto. Ma e tufa i eile fionga le atu. Ile umianga e kalango. A lenga lue a le nganga pa i o le pua le ngausa. Pol nata ngata. Amen. Alleluia. Peila le tātou mta upu tai au ne peo le tātou tala noi. Le ala peo no mai la usula wali ia ma mai fine. Amen. A le ala upa ya ko Yesu. Ai e la se si o ko le se angasa. O me na se maa i pia. Amen. Wa mero fai upueiva. Wa la tau wha longo iai. Wa i loa la tau angasala i o la tau loto fua tia ipo. La wa la ko koe la munga sa awari. E ye ko i la uansa. E pei po i wa au ia tangata le tala noa. E ye po i o uansa. Alana me o te mo umia. O te mo umia le wha a kowina. O te mo mia le whaafou, e le kasi siansa le whaafou. Whaafou ia so uma, e mo mia la le tātua. E mo mia le tātua o i le atua, e ala i le tatalo ma le whaatonga. Ina ia alofa mai le atua ma whesoso ni mai a te tātou. I la wasinga ma mea uma o le a tātou angai. Aleluia. Kabela ia leo le, amene. Ua i loa la toa masala i o la toa loto pua te ifa. Ona tai to tasi leo i la tau maalu i whawha. E a fua mai i toi ina. O lava i e au pito iti. Mai wailai. Kua kele la kakanga o mai mara upura. Seo mara kusi upu inga i mumuri mai le la ko mauma au mai le mafua anga walainga la ko maua kufinge. A wala ko whalongo. I le feta lainga pole upu a Yesu. E le ia se isi o la ko ea miko. Amen. Upu ea tatu. Aleluia.
Wala ora o tātou wa tauami o tono ina ora le malio ke misi. Awa ana le aise malingi o le totu. Pe le aise wha manga no ina. Amen. Aleluia. Ana le malio ke miso. Pe le aise wha manga no ina o tātou. Sa te mungu pengi ale kau ke ua ila lo paitaunga. Kau ke ua e ave asi au povi pe ave si au mamoe. Ko kūgi ai au amsana. Ai ole mamoe leo le tamai mamoe a le atua wa au mai le lalulangi. E whaasino i a Yesu ke miso. O ia leo wa fio mai a. Na ola ili le tangata o le iloa. Aleluia. Mele le whai upuna e sawa i nā le tātou tusi. Amen. Mai. Wa tu uana o Yesu lava ma le pipine. Ola o tui tu. Mai wa to e nopo e lunga Yesu o sina fia o le aisi tangata. Wa na o le pipine lava. Ono fetala i atu le o ia i ate i punai. O i fea e la tau e na molia o. Ua le whaasala mai ea se tasi i atu o. Whaalongora pe posuma le tasi o le Ioane Valu. Mai, ua whai mai o ia, leli ie. E le ai lava se tasi. Ono fetala i atu leo Yesu i ate ia. O te le whaasala fo i atu o. Haluia oe, aua e te toi ang sala. Amen. E mere upo Yesu. Ke le whaasala fo i atu. Aisea. E malama lamba le lei le alo le tu. E malama lamba le Yesu ke wiso. I lana ngā luenga, ma le mea na au mai ei oie le tu e le lalurangi le ne. A wala na au mai Yesu, o Yesu o le tangata e mama, e le siang sala. Amen. O wana su e le tua se tangata e sau whaitong no le si se mua, e upo ia ngeru e ang sala. Amen. Ai upo pina ngalo malia le tu. Amen. Le pape mai e tu ki e peu na iluma. Pe mai Yesu. Le tua e whaia se tino mua o te alu atu e. Whatau nuu rou pina ngalo. Amen. Aleluia. Ale ala upe mai Yesu rupingele. O te le whaasala po i atu. O te lewa ole lamunga ngā o le kuari. Amen. E taitaina i tātou ina ia tātou salamu. Mai o tātou toe fo i atu. I le atu o le na au mai i tātou. Amen. Aleluia. Awa e peona o pai ati atu o tai aune. Ana whape se mea e whaasala fo i Yesu pingele. Se mangu wale kau nguu le polokalame po le whaolatanga na saunia le tua mo le olagesa. Wale ua peo le Yesu. Amen. Ele whai. Ai e watu tangatanu. A ua umao na wha au pengaina Yesu. Ua umao na wha mea alofaina Yesu. O le whaunga ma le poto o le mana atoa. A laua I lungo le atali o le tangata. Na te whai ailo na wala awina e peo. O mai I le lololangi le. Amen. E te le ala tangata kia isano. Le temi nei pe e i elto e ngā ngona na pe e. Pe e ne angwa ngai ka ngaka vai vai. Pe I fuile le tusi lima tangata vai vai. Ma tangata le tau loa. Au tangaka ngai piko sidi ngā lupa ina. O tangata ngā lenga sau Yesu I maliu. Amen. Aleluia. Ai whafunga mai fo le tai au nei. E te tau na o wina e tātou. O le mea fo ele ngā sau Yesu whaka oko le porokalame lea. Ina ia o au ina o na so. Ia leo mawai atu Yesu. Mawai ak fo ele au so. O oela mau le waku mai eile ngā luenga lea. O lea. O le whaso. Tātou te o e tā lai le whina ngalo le tua. Ma tātou o tātou pesoa soani I le o vai vai. Ma ia au mai a tanga te tonu le whaalo tanga. Tātou te o e ave ise upu ina ia wha malosi eilo na loto malu nā nganga. Ina ia tātou tufa ia le fionga le tua. Ina ia wha penao na fuli tua ile le anga. Ma le mea lai whai ai anga I mai. E ta lia ke wise whai maali ilo whao. Amen. Te wha pēr tupo ia te oe wha lungu mai tai au. O le ale tūlanga nai eilo soifua, o le ale tūlanga o eilo wolanga, sau whapengā I le kua. Awa te whaatali se I ele leif kwa sau. Abi. Yeah. Awa tātou whaatali nei se o tātou le nei. Le lopo le arkai.
ai nga sawa Yesu mali wala yang sana na ele fa kanila Yesu le fa kanila ku se ya mi ko mu maka ko le ron pa mali le abe ole ale tu langa wa yailo so fu ala fo tu langa wa yailo wo langa amene le o mo ni maule u ko le tu ele fa sala ina Yesu fu amene ele punto po ile a o Yesu fi le Aleluia. Ale upo Yesu no fai fim. O tele fa sala po ia te oe. Ai anu. Au e ke po yang sala. Abi ole ma wo luo le lupo le tua ya ka. Aleluia. Mo wo luo le lupo le tua ya te oe ba. E pe ole tato mata upo le tai au le nei. Ole upo po ia Yesu. O te loto i le lupo ai le tau lapa. Aleluia. Vai se uso vai le nai u kana ole ai anu ai avela u ku ngai mo bia su so ole ai anu ai fai lo vi inga ngai u mang yaku yaki oile mea lai manga amen pio le tala Samaria anga le aleluia wa mala malama fu na fata uchi sau ka ngaka fai loko le uska ulanga sau kinga lai nga te loa ulunga kaimi lea kau so song ye ngaka le popua ngaki ai sawa ova sawa o so ngor ka kale ar bai paulo ke alo yo wa une fai ale loko ngi winga ngale upo Yesu o te loto ele loko ai no te ngaka le wa e kau mai ka kau ma avela fa mo mua i le mele wa e kau mai o kolo ko langa mo leska ai avela fa mo mua ai sa o lo wa lo fa le o fa mo mua ka kale ai mo mo avela ko langa i amen Aleluia. Pela tato ia ta upu tai aule. Male fa sua ko i male tu fatu ia te oile tai aule. O sia va enga o tato ta upu tai aule. Ele ngato le vai no mo mua ia tato sa ili le tu e ala tano. Aleluia. A wafa peke le ka kano. O ia ke sia mo fa ia inga. Ko ina no pu ko fa pe ka ko ke le ka kano. Aleluia. Amen. Lua o le tātou mōni mau, o le tātou tala i atu o le pina ngalo o le atua. Ina ia tātou pesoa stoani i le ua vai vai. Aleluia. Pero po apostolo po, pero no pasoa po ia te au nei. Amen. Pe mea po, tau ke fia ani tema inga whaia o msui o umu. Amen. Fe me ia vea o mse vai vai inga ia maua mai se loko le kakalai vai vai, kakalai mo le lalo. Amen. Ole ala le mawa lungo le wa onga le apostolo lai nei. Mono na tu langa tu tono le ngalo wenga le tu. Ape me ko ia vea lo loko ia lu le luto. Fa ia mai le kanga kalai vai. Amen. Pe soangi se o vai vai. Amen. Ele fa pe bo lo ka ko finga ma mem ka ko mufu ia le lunga iwa ma mai ar ka ko mufu mai. Pa fer tanga talai fiola. Amen. Fer tanga talai fi mo war son. A apa tu mo faula mai senganga wa o vai vai. A apa ku mo faula mai, apa ku mo fakula mai. Ale fa pe la o ma ngai sia mo fo mo sia ka ko lue lunga i. Ale tanga talai mo bia le so son. Amen. Aleluia. Bianga nga sa bo Yesu. Sa Yesu ele fa pe nga sa lo Yesu ku. Le kami nga sa fa nga nga fa pa. Nga sa wa Yesu fai ma polopa. Nga ia mo mar nga kalai polopa. Amen. Nga sa Yesu fi ai, nga ia mo mar nga kalai fi ai. Aleluia. Nga sa Yesu mo kiba. Nga ia mo mar nga kalai ai, lai mo kiba. Amen. Oka se whaola kanga i ngā kere. Aleluia. Tana pe mai a Yesu i Aleluia. O ke le whaasala po i atu. Ai alu i oi. Aua e ke koe ang sana. Amen. Lesi mai ngana tātu me tāu putai au ne. Whai pusuma le rua mai ngai ngai. Pamai, una toi whitalai atu leo Yesu i a te lātu. Pape atu. O au nei o le malama lama o le lau. O le muni mai atia, e le savali o ia le pōri unu. Ai ate ia le malama lama o le ola.
ona fai mai ai lea o le au prosaio ia te ia. Ua e mori mau o ia te oi. I le wha maoni lau mau. O tali atu Iesu ia te ilatou. O whape atu. Ui lava ina o mori mau wau ia te a. Ai wha maoni lava lau mau. A wau o ilo le mea na osa wai. Ma le mea o te halu iai. A ua o tau le ilo le mea na osa wai. Ma le mea o te halu iai. O le ale mea na karango Iesu. O longa wha singo manga. Amen. Haleluya. O isi ka kai le mara malama i lo fasingo manga. Nga o e ai ke sila fia lo fasingo manga. O lela utara no atu Iesu re a forsei. Mai, okay, lo le mea o sa wai, ma le mea o koea. Amen. Le pula o ke moni maua au ia ke awa e mongi la o mau. Le upu lea Iesu. O lo le mea o sa wai, ma le mea o koea po. Amen. Hallelujah. Amen. Pamela pe pula sa waina. O tali atu Iesu ia te la tau whape atu. O i lava ina o moni maua au ia tia. Ai wha maoni lava la o mau. A wāua o i loa le mea na osa wai. Ma le mea o te halu iai. A ua o tō le i loa le mea na osa wai. Ma le mea o te halu. Ta o le. Hallelujah. Amen. O te me te le tai tono po ia. Ia ki oe le mea lo tuki o manga ma le malo pasini manga. E ki ngana kai ki ngā ua kule mea na i toi puma e ola ela. E le kai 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 kumu. Nga oe ia ke kai kumu. Pera ra upo e su le sa wai. Amen. Aleluia. Lemur pe masuma le lima. Tau te wha sino wha le tino. O te le wha sino se tasi. Ai a whai o te wha sino. E moni na o wha sino nga. A wā o te le to o tasi lava o peitai. O i mā ua ma le tamba. Ua a wina mai a. Ua tu sia i la o tōtu la punu. E moni le maua tangata e tōlua. Vai le wakala moa Iesu. Amen. Whamaungia la le mau tangata e wanua. Amen. Pei fo e tuan whengenga tuai le whai mai e whamaungia le muni, e whamaungia se muni yanga o se kangaka. E tuan whengenga tuai i le muni mau e ko lua. Amen. Ale usau Iesu i whai mai. Amen. Ai a whai o te whamasino. E moni la o whamasinonga. A wā o te leto a tasi lava o peitai. O i mā ua ma le tamā ua a wina mai a. Ua tu sia i la au tautu la fono e moni le mau a tangata e to alua. O au nei le moni mau i a tau. O lo moni mau po i a tau le tamā ua a wina mai a. O le tamā ma le alo. O le tamā whane whape mai Iesu. O au le tutono o le tamā fo e le tutono i a tau. E o mai whaakasi ma u e whaari atu i a tau. Amen. Hallelujah. O le sina le maenga o le fitalenga Iesu. O le ua umonga o ngā whai Iesu le whiwhingi. O whamalo o inga le whiwhingi. O fōi le whiwhingi. Amen. A ua o fōi le au wharasai o maenga au mai ala le whiwhingi. Ua lato langona. O lato fōi o iti fōi tangata. A le lau tala noa Iesu i wha. No wha tala noa Iesu wha lau e tele. Ma wha ali tono o tangata i te tono le moto tangata le tara no Iesu lona whaasino manga ma le pongai o lona sau. Amene. Le pongai le mafuanga na laiona fio mai. Aleluia. Balana mau le tau ave e wha maonia le mau i tangata e tō lua ale sau i le upo Iesu. Amene. Ai a whai o te whaamasino. E moni lau whaamasino nga. A wā o te leto a tasi lawa. Hallelujah. Amen. Amen. Mai o tu sela o tu la funu. E moni le mau tangata e to lua. Wa nei le moni mau ia toi. Lo moni mau fo ia tau le tama u awina mai. Ona la tu foi mai le ia te ia. Oi felo tama. O tali atu Iesu e le loe o tua. Po lo tama. Ana i loe o tua. Po ua i loa fo i o tua lo tama. O fetala yatu Iesu i nei mea i le mea te wai o loa. Ina watu ia i le manu malu. Ai le pea o ia se tasi. A wā ele i o luna po. Leana, peila le upu le Iesu na whai atu ia. Ona la tau whai mai le ia te ia. O whea rao i ero kama. Kona visina la wali ia ka whai ia Iesu. Amene.
Aleluia. O ferro tama. Ale wakali yaku Yesu. Ele iloe o toa. Ba Yesu, anga iloe o kuwa. O ua iloe o kuwa kuma. Amen. Aleluia. Amen. Mai watali atu Yesu. Ele iloe o toa. Ko o loo tama. Ana iloe o toa. O ua iloe fo i o toa. O loo tama. Aleluia. Amen. Fasino manga. Taua lo fasino. E taua lo tātou fasino manga. Amen. E mena e soifua ma e ola e ai. Lo aina. Peila leo sau Yesu ma peo leo whamasino e ka ngaka ia Yesu. Le moto tangata ia Yesu. Kaka yuka ia. Leo la tau whamasino Yesu. E pere mera sau. O elu ka maka. O whea sau aina. Amen. Aleluia. A leo tau sawa Yesu. Aga ai loe o kua. O ai loe o kua kama. Amen. Le ngālu wenga na whaata oto e lotu. Le ngālu wenga na tape na ina o le ngālu wenga mae ai. Ana whaia Yesu e ala i lona maniu. Aleluia. Le whaola tanga lea na awina mai ai Yesu. Ile lalo langi lene. Ina ia saupa ngā i tātou le ola e whaala. Amen. E mai ala taimi na whanau mai ai Yesu se i o le taimi. O le toe whio ae o Yesu i le nana. E nei whai o whio. Nā kaimi na sawali wali mai ai Yesu. Na amata whanau na whanau lo Yesu peka ia i lo ma whawhika auli. Ma puapu ngā kau ma whai e ina i whasioki Yesu o whio. Mai ai le taimi ina wasau Yesu ma sawali wali mai. Ma maka ma kopi so o Yesu ma whaatino inga ngā ruenga wha misionari ma na misionga ngā au mai ai le tua sau Yesu e whaatino ma o ai le kaimi ngā koe so i fua Yesu ma le oti ma le tunga mau. Amen. Toko a mapu a Yesu i mo koe fio Yesu runga i longa tama longa aina lea na lona whaasino manga na sawa ma lona tupu anga na tupu ai ai. Amen. Whela o koe alu i Yesu. Amen. Kena tu sianga lenga lo mta o mua mua. Ua koe fio Yesu i le langi. Ua koe fo Yesu i le mea ngā. Masawai. Ua toeanga i atu Yesu i lona ainga ma lona tama. Lona whaasino manga lea. Amen. Aleluia. Koe keu siano i tai au. Mai tātou e pefo i ona tātou i ei tai au. Ni ala tātou soa. Le upo le tu e fesoa soa ni ina i tātou. O lewa tu mai ngā ruenga ia te oi. Tu mai fwere ngā ruenga ia te tātou tu e whaua ua. Amen. Na amata mea Yesu mo nso. Lea la ua pasi mai le ngā ruenga ia te oi mai tātou. Tātou te whaua uina le ngā ruenga le ole. Ngā ruenga whawhaoa. Amen. Tai mai se nganga. A mai se nganga i whaola tanga. Au mai se ua leiloa. Pe soani se ua vai vai. Amene. Whaaloto tele se loto se ua mawhatia. Amene. Ai laku o lai mawhakia. Pe soangi ai. Ai lato o lai pupua ngātia. Ave i ai lau pe soani. Oe o le tangata kelu siang. Wangaka ka lau rangi ele whapea laku ke le malamalama ina mele. E te tala nua i ei ma le Yesu le tātou te tau avena. O le ngā luenga whawhaola na Yesu whai. Ele whapita ngā ngapare ngā lua Yesu ngā kalaka kongu i atu. Amen. Aleluia. A le ngā luenga whasauloto mō tangata uma. Ka pe ngāko i le tātou ngā luenga ma le tātou matafa i oi o lo tātou whatinoina. O le tātou tā lai atu. Ele ngata le tātou tā lai. Aia tātou whatino mea na whaia Yesu. O le ngā luenga whawhaola. Wai te ua fia ola, paola. Ua ia te oere ola, i ola i le skaraka. Ua ia te tātou le malosi, ina ia malosi ai le stangata. Aleluia, fesoa soani i ona mawhatianga. Tātou fesoa soani i ona to atu ngā. Ono le ngā luenga le nā Yesu. Leo au mai a tātou ole a tātou ua whatina. Tā lai, moni mau. Paola se nganga o vai vai. Tai mai se nganga i le whaola tanga. Ine e whapenau na i le whamalo longa le.
Amen. Tō tātou me tā upule tātou te whasua i tai au le. Ele whasala Yesu pinga le. Amen. Ele whasala ina Yesu pinga le. Ale upo Yesu no pai. O te le whasala ia te oe. Ai alu ia. Aua i te toi Yesu. Rani manu. I lisi de whamanga longa. Amen. Aleluia. Le ngā luenga tu tasi le nā, le taulanga e tasi ai ake. Le taulanga e ngata ai taulanga. E le koe iei se kaulanga i luma pe iei se kaulanga i kua. E koe whaia ua ngā whaakasi o ngā maliu ke uso. O ia o le taulanga e ngata ai taulanga. Amen. E whaolatanga lea na saunia Yesu. Pena tāpena ine le tua e ala ilo na alo. Le upu lea sana atia na mua. Amen. Aleluia. Le upu lea sai ai le fuafuanga ale tua. Le ainga tua lea sai ai le amatanga. Aina ua pauma pa le tonu le tangata. Ona toe langona lea pe ua toe fotu wa e ai, fotu wa i, toe fotu wa e ai, la ese langona o le tua manu na finangalo. Ina ia toe faise isi au wala. Ina ia toe whaafu i mai e le tangata i lona mamanu. Mene, sawa lera una tari. Mene, a wina mai loa Yesu ke risa sawa whaile la vea. Amene, ina ua uma na whaia Yesu le pao tanga ili lalolangi. Ua uma na tāpena ina Yesu mea uma. Wa tuku ili lalolangi. Ma saungi loa Yesu koe foki una ai. Amene, a ino toe fua Yesu ino na ainga. Rase fuluwasonga ma fuka Yesu mo so. Amene. An whaile pulpulanga Yesu, awane tuwa Yerusalema, a ia whaatali le mea na pulpulaina, o le anganga pa ia. Koe fua Yesu, le langi, whaakali le au so le se fulu aso, kau ngu le anganga pa ia, lea wakako iai kuni. Amen. O le anganga pa ia le nā, le ngalue atu ia te oe. O le anganga pa ia le nā, o le fo ia ngalue mai ia te a. O le anganga pa ia le nā, o lo whenga o ia i le nalo langi le. O lana ngā luenga o le fau kuina oi i mea le lei. O lana ngā luenga i fau kuina i tātou. Amene. O le ngā luenga le ngā ngapa ia i fau kuina ma fesoa soni ina i tātou. I ala i a tātou whiripilinga mo tātou manatu mo tātou lotu ina ia tonu stako mai inga mo mea tātou te whai. Amene. Aleluia. Bole ko iai Yesu lalangi ni. Lewa sawa nganga pa ia sui kunanga ia Yesu. Wawa umana ngā ruenga whakaola na whaia Yesu. Wa tau nuku le whaola tanga na whaia ke riso lungo le satau. Le whaola tanga le na whaia Yesu i le wao le langi ma le lalolangi. Ina ia whaama ngalo le lalolangi ma tangata umarama. O le hara kwa inga sala lea kako ke ula. Wa umama whaama ngalo i ke riso. Pau le mea. Whaama ulalo o tātou loto. Mai a tātou whaatanga ina le anganga pa i o le tua. E ngā lua ma whaamalu si a wina i tātou. Ina ia tātou fo i atu. Ma whai a tātou whiriwhiringa tonu. O tātou whiriwhiringa sao. Ina ia vea ai ke riso e whaima. Ma liki ma whaola i loso fua ma tātou. Amen. Aleluia. E pei o le tātou ma tā upuna le tai au le nei ma le whasoa. Ono leo ke ta lai Yesu. Ke le whasala. Amen. Ai o te whaamanga. Mene ka lai Yesu fini. Hanuia. Amene. O te le whaasala fua i ati oe. Ai aluia oe aua e te toe angsana. Awa o saule atali o le tangata sa ili. Ma whaola le tangata o leiloa. Amene. Aleluia. Sau Yesu sa ili mai oe. Pea hua e whaapunga mai oe liu le tua. Ai sa iei vaenga o le lalolangi sa e makua e commitment i la nguna fa tai nai le tu aisia wa aisia ko fai ati o ma se la ngona le lei o sau filipilinga tonu ma sa tato filipilinga sao wa tato fa tanga ina ai Yesu ke rusa fai mali ma faola i lo tu fu mo tato bola ina ia tato sa fanga i le ola ma ma wia fa mau le mana o mana o le tu mo ka aleluia awa le se me la sa we foi tu ma liu pe ana whapea e le ai te pina ngalo le tua ina ia tātou o watu uma i le mea lai mana o aile. Aleluia. Ana pina ngalo lofa nao le tua i le lalo lani.
O le manatu na o le atua malona na ngona na ia te oe le tangata na fausia ina i una ao. Ina ia koe whafu i aku oe i longa ai. Koe whafu i oe i loa. Lo pasina mana. Koe whafu i ka kou i le akua. O le na mafu ai o na tātou. Koe whafu i tātou i le atua. Kako koe o i le atua. Mafu ai o na kako whafu. Amen. Aleluia. Ai pei o le tātou mata upu na le tai aona. Ina ia tātou i doa. Tātou saili i le atua e ala i tatalo. Amen. Aleluia. O le tatalo o le tātou whaala talata lea i le atua. O le tatalo o le tātou whaatonga lea mo tātou wala au i le li. Ina ia pesoso ni ina i tātou. O le tātou mata upu le tai aona ne. E le iku umama inga i Yesu penga whaangalo i Yesu le mero lea. O le saili. Le tira whaapea mai tā vita. Amen. O te ala saili a te oe lo. Amen. Se ua ngau lo moko ia te oe. Te ora ngau ole aila i waika. Aleluia. Amen. Amen. O se la ngona fwena e tau na whaatupu i o tātou la ngona mo tātou tangata. Ina i o tātou nau i le tua. I a tātou wala saili i le tua. I o tātou wala wala au i le tua. E te soa soani ina i tātou. Wala kukele rupu ame kukupu i aso. Au lau ka kalo ngā ma lau ka kalo. E sepe mai e kako i mea ua kai mai kako. Amen. E pui ai lau whangau, e pui ai lau ainga. Wa uma mea lo tātou iai ma kako iai le lau langini. O le mana o le tatalo. O kwale mangu i o lesis. Amen. Iau ngā ka kalo fo sisi mo oe. Amen. You pray for me and I pray for you. Amen. Au inga ka kalo oe moa au ka kalo fo ia umo oe. So se vaenga o ia iau na tātou te talo, o tātou wa aia mea wa tutuku, o le ana maro si anga, o le kakalo ma whakunga ina. Tu i le tua mna uma, ave i le tua mea lo kako mumia, hu i le kua, o whaasoa soa mai ai le kua, mea lo tātou wole me tu inatu i atu. Amene, ai peo le au tūna le tātou mta upu te aone, o Yesu le whaolo, ai le on whaasaka. Amene. Sa kako ie foi le kule sa kako fatsala fo. Sa kusi foi o kako liba. Tuma ngai ele ske sia ngai ku sia no liba ke mingi. Awangi ko sia no liba. Awangi ko fatsala ile o vai vai. Awangi o kako ko fai ile o kau ma fai mai. Au le alinga luenga kako. Sto soni. Amen. Ave ile upu pala I ave. Tu ele upu pio lai no loko. Amen. Ave ile pio le tu. Palo to tele. Ile tupu. Mawolo. Ina ia whapena ona. Ia ola se nganga ia ke oe. Amen. Ia ola se nganga ia kako. E awange yoki se nganga ia kako. A oki la le nganga ngaka ia kako. Uki ia kako. Le ise winga o tātou mulima. Ai ola se nganga ia kako. Ia le. O Yesu. Ele yoki se nganga ia Yesu aya. Ma whaaula ina uma nganga. Ile ngā luenga wha misionara Yesu mōna so'o e peo nei. Amen. Aleluia. Peila o le tātou ma tā upu nā le tai aone. Aleluia. Whapenao na whesosoni nei po le tātou sauringa. Le tātou tauturinga. Ina ia tātou I loa mo tātou mōtino. O lo tātou au auna I le tua soifua. O le tua lo iei le pule, le tua lo iei le mana, le tua lo iei me auma. E ao le tātou whaatonga, ma wala au I a te ia. Ina ia whesoa soani ina I tātou lua. Ia vei tātou mai mori maupe, ia vei tātou e so. Ka whaasoa kako. Luia, mea ngai aling kako wo kako kala. Kako so. O whaasoa ina I kako. Ni te au maranga ruenga le tu. Ia vea la oe so inga I whaangolaisis. Ia vea oe maso inga I whaamalo lo ese ma. Ia vea fo ia o masiso. Inga ia kali ele mga onga o le mo bia. Amen. Aleluia. Ia pe o tātou por kalamena tai au nei. Ai, no ina ia ngane nei le tua. E so soani na fu ina ainga po le tino kemiso. O luo fu I mai masani o e fu whapena una iai lunga le tātou por kalamena nei foi tu lao reso. Amani e tele le tua. O lau te talo, ia ma le tātou te talo whatas. E tu inatu I le tua e manu iai whaiwa. Manu iai ngaruenga. Manu iai me uma tātou te whaia. Tātou te talo mo si o tātou o tunu o Samoa. Alo tuela na whainga pāluta mo lewa yasu ang whanei. Ia tu watu I le tua, lau te talo. Patonga I le tua.
ina ia toki e le tua se whainga mano, a wā le taita ino sa moa maona tangata. Haleluia, le tonu e whawai le tua, le tonu e whawai i a teia, tātou te talo mo tūna atu i le tua, talo sia le whainga pālota, tātou o tonu, mai ai pēr le while mua le tua, i te tonu maota malawa, ai mese le loa le tātou o tonu. Talo mo Israelu, anga le lei mo Israelu, talo mo Israelu, whamuia ia Israelu, ia te talo po i moro ainga, talo mo tātou ainga, ia, pui tātou e ala le mano le toto te isu. Tātou, ta upuna nei tai au, tau nei manu te leina le neva yaso. Unga le vayaso mareanga ia, ia le anga le lei, male loko o le tu. Amuni e tele le tua, le ainga, o le tino keriso. Amuni e fo le tātou TV kerisiano, amuni e fo le tātou whatonu o ero fo, tonu kono wina e mese fo i o le, se le launga fo i piona i o tātou por kalame lungo le tātou wala. Amuni e tele le tua, le ngate lea. Ia family fo ele tu le TV skulu Samoa mo le anga yato le tato por kalame mese por kalame uma lunga le tato TV family tele le tu i fa fumanga ia mese fo le se fu ngalo rue o foina wa lava le tu mo lona finalo tau ida manu tele ino le tato o temu soi fu o no Yesu to God be the glory forever and ever amen.